Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Kita mulai ibadah kita, Marede Mahita Sian Ende nomor 586 ayat sada Rodi ayat tulu. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia, na tuno palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusuna denggado naso mangasi asalam ganda hamu, marhite siani, molotung nunga didai hamu basar nasiat Tuhani. Puji hamu ma debata hagugotai, olopon hamu ma debatani si Jakob. Haleluya.
Martangiang Mahita. Ale Tuhan debata, suruh matun di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite hahehean ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsion nami, marhite-hite pakiri mona mangulu, asa toktong huingot hami, na hehe rohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namatei. Amin. Marendehita sian buku ende nomor 256 ayat 2. Patik di debata, tuhita di bagasan mingguta sadarion, imana di enet sian, 5 Musa 20 welu, ayat sia. Songonon ma didok disi. Pahoton ni Jahuba maho gabe bangsona na badia, songon naung ni warihon na hiatuho. Melotung di radutiho akatona ni Jahuba di Batam, jala marparangi ho di akka dalanna. Ido yang gosarna atong rap mengidugugo mahita tuadopani di bata nalau mangulaun patik nai. Ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulaun na hombar tu patik mi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 122 ayat sada dohot ayat 2. Tato potima dosata tuadopani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang, pargugu na suhatu dosan, pardenggan basa doho, jala ro disaliling nililing na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopon ho, jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami. Nami unang alang asini roham sai urupi mahami. Ho ali Tuhan di bata hatuan nami. Palua hami jala sesa dosa nami
Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi kema baga-baga tarengot tu hasisani dosata. Songonot dohatani Tuhan Jehovah. Nunga dia sahiho au marhite sian aka dosam. Jalanunga dilojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manelesei aka pangolesim ala ni hadirioku. Jaladang be hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di bata na digijang. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 832 ayat 2. Turpu epistel dihita di bagasan mingguta sadarion imana di enet sian tolu Musa 20 ayat sada sarro di ayat pitu asatajahama marsikat sori uhum tu perdebataon sileban dohot permainanon dungi romuse hatani Jehovah tu si Musa songonon. Au sadiri pe manuju bohiku mangalojol masih songoni jala maniapun ibana sian tonga-tonga ni bangsona alanau dilehon nasian pinoparna tumolok asa paranguton ingananku nabadiai dohot paleahon guarhu nabadiai. Au sadiri ma manuju bohiku mangalo jolma si songoni dohot mangalo donganna samarga. Au huhut maniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona rap dohot sude na mangihuton permainonana akana marmainan mangihuton ibana tumolok. Dibaheni ikon parbadian muna diri muna asagabi akan abadiai hamu ai ahudo Jehovah di batamunai ido ianggo sahatna martua do akan atu mangihon hatani di bata jalan naum pepsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 710 sia ayat sada rodi ayat 2.
tidak kon maha persiaw tai songon nahi na tidak kon ni dongata sa persiaon di sandok portibion rap mahita mando. Au persia di de bata Jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tuno palangit do tano. Au persia di Yesus Kristus anak ni de bata Jahuba na sasadai imana tinubuo ni si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorang suhabuan. Ido tuhata na tumao na bernit di pangumuman di silatus nama te tarpajalo ibana di hau pinasila na tuat tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamuni di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan miala Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo dagi ni halak nong mate dohot dihanguluan na suda amin. Kor wilayah Roma.
Kor Paropuan Gabungan.
Tapi kema titing namasa di bagasan mingguta sadarion. Shalom, Bapak Ibu, warta jemaat pada hari ini Minggu 12 April 2026 dengan topik Manglo di Bagasan Parange Nabadia, hidup dalam kekudusan. 1. Nama minggu kita hari ini Quasimodogeniti, dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, 1 Petrus 2 ayat 2. Kedua, statistik jumlah jemaat yang mengikuti ibadah pada hari Minggu 5 April 2026 Pasca pertama, ibadah bahasa Batak 303 orang, bahasa Indonesia 133 orang, sekolah minggu 179 orang, live streaming 22 akun. Pada hari Senin 6 April pada Pasca kedua itu ada 50 orang, kemudian live streaming ada 13 akun. 3. Dewan Koinonia. Pembekalan kategorial seksi di Dewan Koinonia. Pada hari Minggu 19 April 2026 yang akan datang akan dilaksanakan pembekalan kepada pengurus baru kategorial seksi dan subseksi sekolah minggu, remaja, NHKBP, perempuan, ama, dan lansia. Acara dimulai pukul 11.00 WITA atau setelah selesai ibadah minggu, bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu 12 April 2026 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia tahun transformasi tahun 2026. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah pada hari Selasa 14 April 2026 di wilayah Efesus, di rumah keluarga calon Sintua Esyanipar, Ibu SPD Boru Pasaribu, dengan alamat tempat di gedung sekolah minggu. Pada hari Rabu 15 April 2026 masing-masing. Yang pertama di wilayah Galilea, di rumah keluarga P. Siregar Inang Sintua E. Borsilain, bertempat di gedung sekolah minggu. Kemudian di wilayah Kolose, di rumah keluarga AI Silalahi Inang R. Bormanurung, dengan alamat Perum Geria Antang Harapan Blok 1 nomor 1. Kemudian di wilayah Filipi, di rumah keluarga Jose G. Saragi Inang Irede D. Boru Sihombing, dengan alamat Jalan Yusuf Bauti Citra Garden Blok 160 Goa. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.00 WITA. Selanjutnya sakramen perjamuan kudus pada hari Sabtu 4 April 2026 dan Senin 6 April 2026 dalam rangka Jumat Agung, Gereja HKP Makassar telah melaksanakan sakramen perjamuan kudus di rumah jemaat. Adapun jemaat yang menerima sakramen perjamuan kudus di rumah keluarga di wilayah Kolose, masing-masing keluarga Nyonya Wenai Baho KR Boru Pasaribu, dan di keluarga Hasitorus Pane R. Boru Siregar di wilayah Efesus, di keluarga Rugun Boru Siagian. Pengumuman A1 Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu 19 April 2026 yang akan datang. Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Korintus. A2 ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu 12 April 2026, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Remaja. Yang kedua, pada hari Minggu 19 April 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah perempuan pada hari Kamis. A3 ibadah pos pelayanan Pare-Pare. Pada hari ini Minggu 12 April 2026 akan dilaksanakan ibadah Minggu di pos pelayanan Pare-Pare
yang dipimpin oleh Pendeta RJ Simamora MTH MM, Pendeta Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan, dengan liturgis Sintua RD Siahaan wilayah Galilea. Ibadah masuk pukul 16.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. 4. Undangan panitia rapat panitia tahun transformasi tahun 2026. Pada hari Senin 13 April 2026, Ketua Panitia Tahun Transformasi tahun 2026 mengundang semua panitia tahun transformasi tahun 2026 untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 19.30 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. A5. Pencarian dana panitia transformasi. Pada hari ini Minggu 12 April 2026, panitia tahun transformasi tahun 2026 akan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk melaksanakan HUT ke-65 dan Pesta Huriah HKBP Makassar. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Bapak Ibu jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh, baik di rumah maupun di rumah sakit. Ada 14 orang. Bagi jemaat dan keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran, daftar ulang tahun kelahiran yang akan berulang tahun dari tanggal 13 sampai dengan 19 April 2026. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 16 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Dan ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja, kemudian yang terakhir warta keuangan, pemasukan dan pengeluaran 5 April sampai dengan 11 April 2026 itu dapat kita baca di dalam WA grup dalam masing-masing wilayah yang telah disampaikan, dan warta jemaat itu menjadi pedoman buat kita dalam kegiatan kita selama sepekan. Demikian warta jemaat, terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Kor Ama Ebenezer.
Marende mahita sian buku ende nomor 827 sian ayat sada ro di ujungna tapasat ma peliata sada a dot sada b. Martangyang mahita. Hatamido tutu hanguluan nami ali Tuhan, margogoy hok kami, dohot asau huboto hami, makohosi uting nami, molo digo hito dimi hami, margogo jalamonang mahami, di pangidorohan nami Tuhan, obason,
marsuara hotu tonga-tonga nami, marhite jamita si begion nami, asa hatami Tuhan manurasi rohanami, laho mangula akka ulaon nami di ngulu nami. Pos dorohanami Tuhan Yesus di tonga-tonga nami maho. Amin. Barita nauli jamita di minggu ta sadarion iman natar surat di surat na para jolo sinuraton ni Apostel Petrus di Petrus sada ayat 10 satu ayat 10. Petrus sada ayat 10 sahat rodi ayat 10 tapai huti hutma akka mangakainang songono ma didok disi parange nabadia dibaheni hohosihamuma rohamuna torang ma rohamuna sadok makirim mahamu di asini roha na tarbuan Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Songoda danak si pangulo imahamu unang mapayuti hutamu sakap-sakap ni roha uju di haoto muna na julu alai mangihuton nabadiai nama johamu dohot mahamu gabe badia dinasa parangemuna ai natar surat do badia mahamu ai nabadia doau ido sahatna Shalom. Baru nama dohodok. Kuasi modogeniti ima guarni mingkuta. Kuasi modogeniti lapatanna songon poso-poso nawasan di susu natama. Dihita kamanga kainang beharo asa megudang di bagasan hasitongan. Beharo asa lematoras di bagasan hapor seaon. Idu neneng si sosohono ni jamita ottu hita. Molo didope di guarni minggutta di bagasan tikemadokon kuasi modo geniti songon poso-poso na uasan di susunatama di pangido guarni minggodo tu hita lemagudak kita di hapor siauta. Jadi yado hubigi jamitani mendiang domine eforus SAE naban madokon. HKBP belum dewasa, masih makan susu seperti bayi. Posinai. Bayi du pehita kamanginang. Du puasa. Perbuena ido patuduhon hatorason. Matoras sada suasuanan tarida mapar buena. Ido ubay dokon amata epurski SAE nababan hati hai secara umum di parohakon dilihat ditinjau bahwasanya masih belum dewasa di dalam iman. Laos iman na jinauhon ni minggotu hita. Asa mauas tok-tok kita di hatan di bata. Di pangido songon poso-poso hita uasan di susu natama. Ala tergantung ngulu ni poso-poso itu asi. Air susu ibu. Marhite asi do margogo danaki. Marhite asi dia kebal. Marhite asi dia gabe boy lamtang.
do boy mangalo bakteri penyakit. Jadi bolo taparohaho nak kamang kainang dipatudus hita tu poso-poso, dipatudus maha porsiao tai tu poso-poso na uasan di susunatama. Ala ketergantungan ningolutta holan tu Tuhan Yesus do. Ido patuduho kita pabuan nau matoras kita di hata ni debata. Ido patu kita haporsiota jalan mergogo mangalo musuh ni haporsiao ni setiap waktu bahkan setiap menit rodo musuh ni haporsiotai laho mangarong pita bisuk licik manis laho mabuah kita tulo moni rohana. Idu mana di saya digorahon ikon songon poso-poso mauas. Ikon mauas haporseo tai di hata ni debata. Hata ni debata rumah bain hita busur idu bana jut akamang kay tanyakon apalagi uju pertanyaan nanti. Dung tajalo barita nauli martanyang ada adung di paredis panganon. Nunga busur partodion naing busur mamse dohot perdagingon. Tutudo busur partodiota adong do tabuan jamitai tutongan ibagasta. Boleh do kamu mak ay tabu do jamitai bil fruiba. Inahamu tabuat doi tutongan ibagasta. Adong do manfaat ni jamitai tungolutta bolo tadokot tabu. Unakulah semangat atungati. Semangat mau bagi jamitai, las roha mau bagi jamitai, alai 0 sahat 7 buta. Marlapatan dui. Tahu. Ido bayi nadidok, bosura kita di hata ni debata, alani pataridahono tama hatorason ni haporsiotain mangaleho dita gogo mangula ulaon mangalo subia ni sibolis nasay rongom nasay mengintip nasay naing madabuhok kita. Asa di pasahat Apostol Petrus surat naon tu halak Kristen na parjulong lao mangaleon pangatusion doh mangaleo poda tu narsida asa jongjong haprosio nasida nian di bagasan hatoguon di jadopan debata. Allah niya hakamanga kainang tongon hati hain mengadupi paru kilo do nasida. Tongodo tiki nasida mengadupi pangaleleon. Asa mangutonima diajari nasida laho papatarhon haporseaon nai di ngolus si ganopari atik pe disosak pangaleleoni nasida. Atik pe disosak pangaleleoni haporseaoni dipapatar marite-ite parange na dinggan marite-ite panglumiton ningoluna marparange mangulahon lomo ni roha ni debata. Jadi ngoluna say marguru tu lomo ni roha ni debata. Ido ubana hodokon na dari kamisi di PHD ni parupuan kita harus berbesti dengan Tuhan Yesus. Siapa besti kita yang pertama? Harus kita besti dengan Tuhan Yesus. Kedekatan. Itu kan besti. Boleh itu besti ini curhat-curhatan. Besti dunia jangan dong. Just terlalu buka-bukaan. Kita tidak tahu itu. Tetapi kepada besti kita nomor 1. Besti kita Tuhan Yesus. Semuanya, segalanya bisa kita serahkan kepada Dia. Ido na pinangido ni turpukon mangolu
di bagasan parange na badia imate mana. Mangulu di bagasan parange na badia. Perjolo dia masih berengota kamanga kainang marahite panidangion. Marahite panidangyotta. Bolo tabereng nakid di ayat 10 di dok. Perngolu ni hala Kristen iko di pahobar tuha balgaon pabahenan di silehon-lehon ni Tuhani. Na terjodo dohot hita laho maka tindakon pabahenan ni Tuhani. Jala namardalad dohita madapoton tiki hapapatar ni Yesus Kristus ima sipai memota pardalanan ni ngoluton naeng lau mangihuton hapapatar ni Yesus Kristus di harorona badua halihon. Di namardalani kita akan mga kainang mangihuton pajoon ni Tuhan ikon hoho satta magoting ta. Bohar makohosi goting. Apalagi kapinggang buat tada. Baik mereka pinggang kita sudi dangi. Ale dia rohos nerokonna. Raja Attama rohatta. Raja Attama dirita. Jala jamot tonota waspadalah. Ido. Songo jamitana sabulan na salpu. Dagudang do dihita mabay kita tertutuk go hita jut binani aka pergaitotta kan pakatayotta pergaitotta ay lokodo unang ma adong pergaiton na sogabiyak enda berarti di suratnya natuhuria pesusi sabulan na salpu pas kami menjami tahun di sonati idu di pajamut kita waspadalah ohos magoting muna rohat taido nanaeng si jamot tonotta rohat taido nanaeng si idaotta asa unang sapur mana unang miedisi aka perpodaon pakatayon akan sogabiak rohat tai permianan ni debata ido nang rikot jamot tonta. Jadi majamot ton rohatta. Ido pangaradiota asa mangolu kita unang murah-murah diela-ela sibolis. Mari hite-hite hasonangan portibion. Unang murah-murah kita terbuat-buan tu hagiot ni portibion. Asai kemanat kita kamangakenang sahalak na pinasu-pasu ni debata tugu haporsyota. Tapi reng ma sada contoh di Bibil tay songa si Simpson. Bolo si Simpson taida ba ibana so ada halak na gugu pemberani na gudang di lehot debata marhiti-hiti Simpson akatada halongangan tetapi dia jatuh. Alani sudah tehema nama datu madawa manginang. Alani istrinya Delilah. Ya, sada pemberani yang kuat. Bahkan ngagodang di bayan di mana akatada halongangan di jolo ni hala si pelebegu pe. Tetapi oleh karena seorang perempuan dia terjatuh, tertakut. Bagawi rakma doh mati bana doh akka si pelebegui namarlas ni roha hati hai ai mapitung mai bana dituduk nasida matana gabidang mernida alai sada narip bi pangido de batatu ibana asabui diunggal ibana joro inganan parpunguani
Dipangido gogos cer debata ujung arak mati ma ditanam di si. Ido kamanga kenang kelemah hatta. Ido kelemah hatta jot murah hita digoda, murah hita diaiton, murah hita dipengaruhi oleh manis kata-kata. Dangalan na manis hatani si Delila. Menyayang si Simpson hati hai. Siya labok ni roha. Mangilay bana akhirna dipabuhay bana si bunian nai. Alanido na yung dipaingot hita akamangkenang. Asa unang murahi tadiela akka portibion ikon hohosata ikon waspadalah. Jamot di perdalanan ningoluton. Asa di pasahat suraton tuha na marukil Kristen hati hai marukil nasida marukil hapor siaona ala ni palelele nasida marukil nasida ala hapor siaona di Tuhan Yesus. Asal lau patogu na porsiaoni ma di surah apostol Petrus suraton lako mamodai nasida disosoi hohos magot tingmuna siapkan akal budimu jala waspadalah selalu disosoi asa marsi hohot mangula ho Bartulomo ni rohan debata ho Bartu si lehon najinalo sian debata ado si lehon di hita godang ima siri mangatta di bagasan ngoluta na paduaho na kamangkay nang molo di dok mangolo di bagasa parangin na badia marhite-hite hauduhon songo danak si pangoloy mahamunina bahadu danak si pangoloy ala digwari dohita hala Kristen anak pangoloy di debata toho ditahya ka mga kainang anak pangoloy dohita di debata berarti dang menimpang bihitate tu kiri tu siamun idu tombol pangoloy di debata ay tarida ma hasit tongata di si jadi pangoloyo hauduhon idu hadirion ni naporsea di debata ala tangi jala uduk tuhatan di debata tangi jala uduk tuhatan di debata ido jadi ala maringanak di tonga-tonga ni si pelebegu naujui halak Kristeni rikut manat waspada songok kita di tonga-tonga ni mayoritas naing waspada kita dopak nasida asal lo meniruan debata mata ulah kon boleh didonakin songon anak ni debata na porsea iko papatarotama ha anahon ni debata na porsea pangului di debata di hauduhot taido neng patarida honota ha anahon nai bolota adopsi sadada danak ta ajar hon tunasida hobar tu haporsiota hobar tu panadauta taigil do anak adopsi ikon saurdot do hita saha porseaon do hita idu kan dan idu bana tamargahon jujut kan ikon saurdot saha porseaon sapa kirimon hita do nasida tu debata ikon rap mardalan unang manibil sia nasida sian adupatta ido tabbalas nirohatta bolota adopsi sadada danak alat tertorok do hita mengadopsi mangain atar torop hita jadi tapani dudui unang lari
Siya nadupan ni debata ala hapor seotai naing tabuan na sida hobbar tulomo ni rohan debata. Anak ni debata ita naung diain. Dan layaknya kita majalo ha anahoni ala ni dosatta. Alai diain debata hita gabe anakna naik kita dapat dari dahon ha anahoni mangulahon hobbar tulomon ni rohan debata. Iman ang teri sa nguluta ka mga kainang lomo ni rohan debata songon anak ni debata na porsea marsihohot makaposi debata. Napatuluhon aka mga kainang molo tado nakin mangulu di bagasan parangin na badia molo taparangehon lomo ni rohan di debata. Idu taparangehon lomo ni rohan debata. Badia mahamu ay nabadia doaunin na. Dapas dui jamita sabulan na salpung. Majamot to diri asa badia. Do jamita dipertanyangon takas dui dipahiba-hiba amang padita erjes mamora di jamitana asa majamutton habadiaun kita. Waduh asa badia. Idok nabadia doau ninna debata badia mahamu ay nabadia doau asa dipaingop marite surat ni si Petruson tu hitam aka anak naung gabe anak ni debata mangulu di bagasan habadiaun ikon mangulu majamut to dirina ala nabadia do nama jou na porsiai ikodohot na porsiai gabe badia. Badia ma nang parangita. Odo na maol. Molo diihoti portibiod do pehita. Maol doon. Dihoti doongan. Parsauran ni doongan ate. Dihoti akahagiot. Hasomalan di hoti ita molo dido murado mengitu debata murah ninna satulus ulu alai di haolo tai patari dahon haolo tai ima tai hutto debata dinna ita alai merbahir do pero hatta alani do naing badia ala nabadia do debata ala gudang ni paru kilon nama satu ngulu ni akajolma olo do mura madia butuh haramunon ala paru kilon nama do hirohani jolma olo do jolma membuat jalan pintas dia main ala olo mabu gurak paru kilo nanin na. Olo mabu. Takola nama binuang na mabu akamang. Akay nabi. Mar narkoba. Naujuy kan wala nama do pinikirat kan olo mar mabu do narkoba. Ay nabi ngaujaw si patak kayna. Ngatalu ama si pata ibanak kaynaw. Jadi dia dibanay. Mula dong persoalan dito nga dibagas na. Laut tinganan naramun. Jadi terpukul majamita hotu hita kamang kainang manungguli hita molo marukil hita. Tak dapat toma Tuhan Yesus. Tak angguk koma Tuhan Yesus. Molo godang parukilota merlujuk kita tu Tuhani. Tak siranggut to Tuhani. Sumisido aka namaoli sumisido sibulusi sumisido haramunoni sakita jido belum marukil hita unang ma tatadikon tuhatay pos niroha do hauduhon tu Tuhan Yesus pataridahon pakirimon laos patakon haporseaon pajonoko kita tu Tuhan Yesus idui.
Hauduhon tu Yesus ikon patarida honoton di parangi na badia. Badia lapatan na kudus. Iyas nang pabahinan. Ido nang pinangido ni Tuhan Yesus kita. Nakipe edeta nabadia alabadia do tuhata natarapotone. Idu benedok na kamanga kainang tampil beda. Idu nendok na tampil beda. Tampil beda itu bukan penampilan, bukan pakaian, gaya. Dunia ini tampil beda, asing sian na asing. Dia mah tampil beda asing sian na asing, ima diguari debatana badia ala asing ibana sadiri sian na asing. Asing ido asing ibana sian na sana adong alani molo diguari akan aporseai na badia parngoluon na asing sian parngoluon ni naso porsea. Jangan disamakan. Jadi ada sama merek, adong doi asli, adong naso asli, adong doi tiruan. Jadi adong doi sungguh kita mai merek ta merek Kristen, asli doi ta kamang kainang Kristen. Ati biado anong ko palsu. Dia mana palsuon. Na palsu do hita. Molo marsobaro pe hita tu begu. Ita dahamu ramang inang begu. Saru pa hita. Aw pidak kutade. Alay dokon. Ay si binege dua mang. Adong ina begu gajang. Berarti adong begu pendek. Ya kan? Adongin na begu nur-nur. Jadi aku mau tuh, ay kan na begu-beguon na nga doang ati. Jadi apa nak aku tadeng? Ay bolo di dokon marso batu beguin na, idi do begui. Adong nak imamurus beguin na, idi ya batu do jonik ko. Asa wereng jonik ko. Ido, alay jojo do hita mabiar alani. Ya tapi sudah tada teh. Baru biar tanah sudah tada. Jadi bolo porsea do pe hita disi tadok ma palsu do piao. Dan asli do pe ha Kristenokku. Alanya ha? Ala adong perbigu gajang, adong perbigu nur-nur. Daku to, hiadu begi amui, hiadu di hutan nam sahai. Idang guri sampai pide sakotai alai dokon perbigu gajang inna. Hiadu begi dapat sidik kalangan. Sampai pida ala dong perbegu gajang. Ay biharu halak Kristen perbegu gajang. Tajalo rohat tadi akan mangakainang. Mulu halak Kristen ibana merbegu gajang. Tatarjaloi. Dia buktina ningon. Adong buktina manotore di kuburan inna. Waduh na itu tuh. Alai Yesusku Tuhaku. Ho haposaku haporusaku inaita alai sarung ko pesone ima deba terjalohi ta dope na asli molo saya dong dope mana kui jimat kajimat jimat di hohosna di holak-kolang ngai ciccinna dangang bihita teh nong yes dohi tahu biar ngison nih. Ay torasing gubuhin ya kana mandip songoni kurang karismana. Jadi yang asli ngoni. Jadi na paingot toni do nang si Petrus di surat nai. Asa jamot ne sida lumobi di parukilon jojot jolma naeng asa boy maluas ya parukilon asa monang do segala macam ibu ati. Itu belhon yanak konna. Hola mabuat hamoraun. Adong ko san halak Kristen na songoni
Adong. Akamanga kainang takas uboto. Dang ninanin nabi. Tuhamu doratan na ina. Istri na sendiri ditumbalkan. Jadi na di Jawaan. Laho asa mamora ibana. Mamora. Alay boha istrinya itu tumbal menggabil wakon. Yang dulunya pintar, yang dulunya bisa berlagak, bisa begini, akhirnya jadi. Karena apa? Sudah ditumbalkan. Asli dok hakis tenon ni? Iya, ido sarupai tamang, dang asli. Iku pada uta dosani. Ido dipasingo tu hita ka mga kainang. Boro didok nakin ngolu di bagasan parange. Nabadia tabolokon taupom may siya kita. Sotung tapajonok-jonok akana soni tumagon do taae nahaciti asal marsonang-sonak kita sugut rapdoho tuhatay. Ido patuduhon na tampil beda hapor siyautay tuna asing jala ido ubay de guari nabadia hita ainunga tapasisi saluhut nai sian ngoluta molo gabe las ni roha jala gabe pasu-pasu akan apursiai di perngoluan siganu pari ido patuduhon na asing pargoluon na sian parange ni portibion atau ngaka mga kainang tapariahi may di perdalanan ni ngolut taon tong marsigatu kita tuna badiai asa badia hita diadupanna. Amin martanyang mahita. Mauliati madiho ali Tuhan Yesus. Na manusoy hami di bagasan tikion asa huboto hami Tuhan pabadiakon diri nami. Malonai tutusi bolisi manggugai haporsion nami. Malonai Tuhan si bolisi mengilim kami mengulahon lomo ni rohane ujungnya gabi tertarik kami dijoho kami Tuhan nabadia doho naing badia mahami tutu ajari mahami parohai mahami asa margugo kami mangalo hagiut ni portibion unang ngarong siak kami Tuhan nagabi parhapor siyaw na palsu ay na palsu do hami Tuhan mulo marhaposad do pe hami tu keuti-utian ni portibion tu hamoraun ni portibion do hasonangan ni portibion hape perdalanan ni ngulu nami naing manuju saha tu banuami atong Tuhan Yesus pargugoy mahami asabuy hami Tuhan saha tu tujuan ni ngulu nami di bagasan tikyo Tuhan buat kami turupanmu dengan nami namar sahid pasu-pasu Tuhan ubat na pinangan nasida nyonya insur MC Matupang nyonya situabe Bajar Nahor nyonya Parulian Aha Manurung nyonya Wenai Baho nyonya EJ Sitorus nyonya MP Silitonga nyonya FC Laban Hasiturus Pane SPP Pasaribu, Regina Borusitorus, Zendra Azio, M. Stompul, Nyonya R.C. Hombing, Rejuki Lubanggaol. Posi pakilala nasida Tuhan, molo somar donga toko nasida. Alay mga sahon holong ni roham, mga sahon gugomi. Molo pe ikon manaon di parsahitoni. Margugo jala sabam rohana sida. Pasu-pasu matuhan ng ulaw nami di pertanyaan nanay si ulaw nami di wilayah Efesus, Galilea, Kolose, do Filipi. Asa reta kami Tuhan di sihol ni rohanami manangihon baritam naulii. Asa tutu mawas sami songon poso-poso na mawas
di susu natama. Songoni ma uas nami Tuhan dihatami. Asa margugu jala matoras kami di hapor siaun nami. Ulah honon nami dupe anon Tuhan di parmingguan pos pelayanan pare-pare, di pardalanan yang mengpaditan nami, dohot situan nami, lau manguluhon ulaun minggui, dongani di pardalanan pada una samara. Jala pahiras rohani ruas ni huriam, na adong di pare-pare, asa marharinggason na sida Tuhan, mamuji guarmu na badiay. Makasih holi hatami na sida, songoni manang di pos pelayanan goa Tuhan. Asa toktong huriam nadong di pos pelayanan goa, sian las ni roha, sian habuluson, uduk ni roha na sida olo ro manangihon hatami. Songoni ma Tuhan nang aka dongan nami, aka panitia di tahun transformasi, naung pinilit di tonga-tonga ni huriam makasaron, pargogoi jala parbisuki Tuhan nasida, lehon hapisuhon hapistara nasakoi, asa bui Tuhan diuluhon ulaun nami ini, bui hami Tuhan marlas ni rohar mar transformasi di tonga-tonga ni na humaliak kami. Pajong cukup ko di bagasan ngolu nami, ho gabe huhatid dako kami digano aka ulaun nami marlas ni roha mahami Tuhan. Alani Tuhan Yesus Kristus. Macai godang doa ka na hurang di parngoluan nami, hurang sigup niya ka ulaun makobasi di tongani huriam, hurang sigup kami mangadu akan narikot di tongan huriami, alani patulus me Tuhan. Hobar tu asini roham mampuhok kami marlas ni roha mahami toktong di ngulu nami di persoran nami alarap kami majamoton diri nami doho mangulahon hatami. Terpuji mau Tuhan Yesus sitangyon pangiduan nami. Amin. Tapuji ma Tuhatang maritehite namarede hita sian nomor bukeda onom ratus sia puluh pitu uhupa pungpelian napa dua akon.
mertua dasanya hinokop min utuk tung iutung Yesus na panua ho samping aku alani mertua tapa sahat mapilian tapa pungon tu adupan ni tuhata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang horo haruan ni saluhut sileon-leon na dinggan dohot nasa uli basa na moli utus hupa saat hami ma sian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupa rahasia kami pilihanon patibol harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohan nami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni sileon-leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliama namin na di banua gijang, say pinurbadia maguarmu, say rumah harajaonmu, say sahut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasad dame, tajalo ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuhita, jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuhita, jala dipasaorhon madamena tuto ditabi. Shalom.
So